Припинок. Тельми фа. Наступний припинок. Поворот Шебрен. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Поворот Шебрен. Автобус рухається по маршруту номер 12 Ш. Припинок. Поворот Шебрен. Наступний припинок. Тельми. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Тельми. Припинок. Тельми. Наступний припинок. Московське шосе. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Московське шосе. Поважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Московское шосе. Наступный припинок. Областная больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Областная больница. Припинок. Областная больница. Наступний припинок. Медицинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Медицинская. Припинок. Медицинская. Наступний припинок. Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Есенина. Припинок. Есенина. Наступний припинок. Завулок. Есенина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завулок. Есенина. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Завулок. Есенина. Наступний припинок. Георгиевская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Георгиевская. Припинок. Георгиевская. Наступний припинок. Ландшафтная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ландшафтная. Припинок. Ландшафтная. Наступний припинок. Центральная городская больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральная городская больница. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые проездные билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Центральная городская больница. Наступный припынок. Центральная городская больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральная городская больница.
Припинок. Центральная городская больница. Наступны припинок Стафеева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Стафеева. Аўтобус рухаецца ў напрамку Садоўніцкае таварыства Паўднёвы 2. Припинок. Стафеева. Наступны припинок Дом ветеранаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок Дом ветеранаў. Припинок. Дом ветеранаў. Наступны припинок Ліцей. Осторожно, двери зачиняються. Наступный припинок Ліцей. Припинок. Ліцей. Наступний припинок Усходняя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Усходняя. Аўтобус рухаецца по маршруту номер 12 Ш. Припинок. Усходняя. Наступний припинок Школьная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Школьная. Припинок. Школьная. Наступний припинок Орловская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Орловская. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Орловская. Наступны прыпынак Партызанскі праспект. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак Партызанскі праспект. Припинок. Партызанскі праспект. Наступны прыпынак Праспект Рэспублікі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Праспект Рэспублікі. Припинок. Праспект Рэспублікі. Наступний припинок Крушинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Крушинская. Припинок. Крушинская. Наступний припинок Гузнянская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Гузнянская. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Гузнянская. Наступны прыпынак Зарэчны. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Зарэчны. Припинок. Зарэчны. Наступний припинок Светлая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Светлая. Припинок. Светлая. Наступний припинок Пугачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Пугачова.
Припинок. Пугачова. Наступний припинок Кавальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Кавальова. Припинок. Кавальова. Наступний припинок ринок Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок рынок Лагуна. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок. Рынок Лагуна. Наступний припинок Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Луцкая. Припинок. Луцкая. Наступний припинок Центральная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Центральная. Припинок. Центральная. Наступний припинок завод Цветотрон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок завод Цветотрон. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Завод Цветотрон. Наступний припинок машинобудівничий завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок машинобудівничий завод. Припинок. Машинобудівничий завод. Наступний припинок мікрорайон Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок мікрорайон Паўднёвы. Припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Наступний припинок Жукова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Жукова. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Жукова. Наступны прыпынак Абаронцаў айчыны. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Абаронцаў айчыны. Припинок. Абаронцаў айчыны. Наступний припинок Вуліца Гвардзійская. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Вуліца Гвардзійская. Припинок. Вуліца Гвардзійская. Наступний припинок Вуліца Вінніка. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Вуліца Вінніка. Паважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Вуліца Вінніка. Наступны прыпынак садоўніцкае таварыства 'Паўднёвы 2.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства «Паўднёвы 2». Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Садоўніцкае таварыства «Паўднёвы 2». Канцавы прыпынак.